Rumah Panjai Kitai. Ya nyalai kitai betemu baru keterubah tu aku meri tabi meri basa ngagai semua kita laban aku nemu kita nyin tadi gaga endar rindu ninga ka cherita beketan ke nama cherita imang tu. Ok kitai ka sekali tu manggai ba tusun ti keempat. Nya alai kitai ngelengka ka cherita entawai enda lama ngambi ka sesempa rampang pinang tau kitai diatu nya nyau ngenang cherita imang iya ke agi ingat ka mimpi iya da malam kala iya nya betemu enggau Kumang. Dipadah ka Kumang tinchin pengajih iya nya tadi ke diberi Raja Kera nya dah baru temu reti iya tadi enti enda dipadah ka Kumang enda nemu iya nama reti guna tinchin nya. Nya pan tinchin nya enda dikena iya ditepu iya alam temilah kait ka ba dinding nih. Asil nya temu ke pepuas iya digiga nya tadi. Penyelai tinchin nya rasuk ke ba tunjuk engkeman. Rasuk ke ba lengan chukuk. Pasuk ke ba betis nyu baka engkerimu gia nya tadi. Nih. Nya bala ba nya tinchin ajih dah. Aaa gaga mah tudah imang tadi. Meda utai nya nyelai endar reti tinchin nya dipadah ka Kumang ngagai iya. Imang perlu beradu laban iya deka bejalai deka ngiga indu ke benama Entawai iya ke dipadah ka antu dalam mimpi iya malam nya. Nya alai beradu mimang ku cherita bepasuk ke ngepan. Iya nya tadi maya nya tekengka ngepan bansa sida iya meh nya kini enda nemu laban uhh mar ga ngading ngepan sida tu nya laban nya mayuh enda sebaka enggau ngepan kiti iban deh ngepan sida iya nya alai tak nangka utai ke kemisi ke dia meh nya kini semua utai nya dikena iya mega magang. Nya alai kenu ku cherita. Sigat gamal imang weh. Udah iya masuk ke semua ngepan iya tadi iya ga kering kenu ku cherita engkai nyu nadai kurus agi meh nya kini. Sigat meh laban ke udah dajih ke tinchin pengajih nya tadi au nya iya nih. Laban ayu ngembuan tinchin ajih nya tadi dini dia nya bisi kurus bisi semua agi tenaka iya penyigat ketan meh nya dia. Ngepan iya chukup magang laban tai da pinta iya ari tinchin nya sigi bisi magang. Nya mah tai nadai ke nadai ngepan imang da kena iya nganta kenu ku cherita tak semua utai bisi magang-magang udah dajih ke tinchin nya tadi. Utai kena imang nganta. Nama dah. Tenyo baka gamal orang panggau kenu iya nya tadi ngi lapa dah. Nya alai kenu ku jerita dah penyigat gamal imang udah ke tembu nya tadi udah iya beradu iya perlu mupuk ga bejalai. Tangkin iya duku iya san iya ga sumpit tapang da nya iya penyo. Bejalai mega iya ne tadi lalu nadai ingat kediri ka udah ditinggal ka penusah udah tinggal ka bini anak ka parai. Laban nyu tekalu gaga ati ne nyangka ke nyu tau betemu enggau indu ke dipadah ka kumang dalam mimpi iya nya tadi. Alai bejalai mih iya kenu ku cherita tu ai niti tinting bukit rumah iya nya tadi pagi nya. Tumu iya mupuk. Nurun kenu iya bejalai bejalai maya sepagi pagi pagi nya kenu ku cherita iya meh tengan niki mata panas iya pan datai ba danau ke dipeda iya dalam mimpi iya. Apuh nyangka tu meh danau ke dipeda aku nya dalam mimpi aku demalam. Pia ku tudah imang lebuh anyu datai ba tisi danau tadi iya bejaku kediri ne. Datai semak danau nya, peda iya amat bisi ga semua utai ke dipeda iya dalam mimpi iya demalam. Kayu pituh, kayu ensurai, kayu babai mumban enggau macham kayu bukai amat bisi ga ba tebing danau nya tadi. Kenu ku cherita danau nya menya umbas endur orang mutarka perau panjai lima. Peda iya ba tebing danau muak ke kanan amat bisi batu entemut. Bisi ga batu perunsut baka ke peda iya dalam mimpi. Betul amat utai nya tadi deh peda iya. Ai ba danau nya pan chiru penapat ga. Ai da peda iya dalam din nya. Tanyu senayau datai da baruh din ai nya chiru amat da peda iya. Enda lama Imang ngetu dia, iya perlu bejalai baru niti tinting nya tadi. Ingat kita tu. Taja iya nyebut danau ti nitih ke danau bejaku kitai besai iya. Tang tu nya nyau atas tinting tu nya sigi Telaga Kumang tu iya ke bendar nya. Uhh ti aba cherita ke amat nya Telaga Kumang nya tadi. Ukai ukai danau laban danau tu besai dah. Iya ba reti jaku ke ti Iban nya. Jaku kami menua ka ku tanda nemu jaku bansa bukai ka pia ku tu tadi. Iya lengka ke jaku nya. Nyadi enda lama imang tu ngetu dia iya lalu bejalai baru niti tinting nya tadi. Apus tinting dititi ai iya perlu nurun ke ai. Apai lama udah iya ngejang ka tinting nya nurun ke ai alai iya lalu datai ba wang siti. Dia iya ninga munyi ai wang tadi ke bemunyi kitai ninga enti kitai datai ba wang lebih agi ti wang ke tinggi enta deh bukai ne kitai bisi ninga ai nya beur nurun dah. Au ingar amat didinga imang. Imang lalu mansang semak ke semak iya. Ngelawa gugu wang ke munyi nya tadi. Datai iya ba tebing Sungai Julau nya, tilik tilik iya wang nya ari jauh ari tingkah tebiang nyaka tu kah inih wang teko antu nya madah ka aku dalam mimpi. Pia ku Imang bejaku kediri sambil ke junuk junuk au nilik utai ari endur iya ke bediri nya tadi. Iya punya mansang semak ke semak tilik tilik iya batu ba wang nya tadi peda iya mayuh bendar gerugu batu nya dia tak baka rumah panjai uhh batu sigi melintang ba puak ai da peda iya peda imang nya. Peda iya kelama lama udah nya tadi puas sendiri nya tepeda ke indu siko duduk atas batu ke besai baka perabung rumah melintang ba puak ai en tadi dep peda imang. Ooh tentu nya indu ke dep padah ke antu dalam mimpi aku deka enda malam. Pia ku ati iya bejaku kediri weh. Peda iya gamal indu nya pajik penapat nadai tunang manah manah nya gamal. Tang nadai indu semua ke bekelingi dia di menua sida nya dia naka ketemu iya menya ne ngemajik indu nya da peda imang tu tadi. Aaa tu kai mimpi tu uhh amat amat tu nyerupai nyengenda tu da peda iya. Apo nya meh indu ka benama Entawai ka da padah ka antu ngagai aku dalam mimpi aku. Pia ku iya bejaku kediri wai. Indu nya enda nemu diri nya ke deka mata ke iya tadi. Tusah endar aku ti indu nya tak mai jadi enggau aku ila deh. Sayau endar gamal nya. Manah amat rugi amat aku enda jadi enggau indu nya. Ti iya tanggai ka aku. Pia ku tudah imang tu bejaku kediri alam ati ading. Au. Mansang kenu imang tu tadi bejalai semak semak nuju ngelawa indu ke benung duduk dedugau ba atas batu ba wong nya tadi. Dia dah tudah imang tu lalu mutus ke ati iya. Aah deh bayak iya nya deka bayak iya enggai. Ti iya nya enggai ka aku, aku sigi ngelawa iya meh. Enda aku malu ke iya nya. Enda nangi ke iya nya aku ti iya ka. Iya ku tudah imang weh. Bejaku dalam ati iya. Jaku kediri tu tuai nya tadi iya meransang diri empu. Aaa datai imang ba endur nya tadi dia deh indu nya engka nya ninga bisi kaki kaki rem munyi tak merening iya tadi imang pan merening seduai penyu sama sabung perening udah nya. Au tenyu enda pansut ke jaku seduai iya meda pangan diri. Ya. Nya meh kenu ku cherita deh. Tang mati lalat weh kena sabung perening seduai iya. Ngi lapa kita deka kita ninga jaku tu. Ya. Jaku ading orang ke nusi cherita uhh nusi ensera meh tu. Au tepat kichak labuh ari pemanggai ku jaku. Nya tu sida ni apai ensera suba. Nya iya kena orang ngading uhh orang ke nusi ensera maya orang ke bekana suba. Nya metu tadi nya laban sabung perening seduai iya nemu di imang tu nya iya ga sigat indu nyepan bajik ga gamal seduai tu tadi. Lebuh ke nyebut banding enggau pangan diri dia, hee keba nyebut weh layu mumban ba tebing sungai nya ku jerita tusi pengerang kitai tu tu ukai aku au tu ukai aku anang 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 nama nya anang umai aku nyebut tu layu mumban ba tebing sungai julau dia ba ba lubok nya kena banding seduai iya pak pemajik enggau penyigat bujang uhh beketan enggau indu beketan tu betemu enggau pangan diri entawai seduai imang. Seduai iya sama-sama enda pansut ke jaku bepeda pangan diri. Tang ngenung ke nya meh nya tadi engka perchik mata seduai iya dah. Huh kelalu nya nih au. Nya kuah iya nya baka kita ngaga kuah lebuh maya gawai tu tadi meh nya. Enti enda kuah enda nyamai ga nih au. Hari maya nya kira iya tengan ngalih mata panas. Bisi sebatang ruko kono ku cherita weh seruai atak sama enda memunyi enda pansut ke jaku ngagai pangan diri. Au sapa ke dulu nanya nya ke engka nya enda berani siku enda berani siku enda berani nyamai tak sama beperening sapa seduai alah lagi kita ninga ke sapa seduai dulu nanya pangan diri. Nya meh au utai dia ke nadai memunyi semina gugu wong nya aja ke bisi didinga. Nyakai tu meh lelaki ke daripada antu ngagai aku da malam. Tu iya asai sepi aku sigat amat laki nya. Pia ku ati entawai weh. Amat sigat mega laki nya. Eh pama ti iya nya ka jadi enggau aku. Ko ko tundan tawai enda iya ingat ke laki iya ke parai dalam ai dian dia nya ba mua iya dia endur hari tadi. Iya ke bejaku nya dah laban nya udah alah meda penyigat imang nya tadi. Au nya kepuas seduai ke beperening pangan diri tadi dia dia baru imang lalu nanya indu nya iya. Nyut pansut ka jaku udah nya tadi nih. Imang dulu aih. Nyu enda tan iya ngetat enggi iya. Nama main nuan ditu ai? Pia ku Imang nanya indu nya tadi. Indu nya lalu tetuchum ga. Tetuchum pusu, tetuchum bawang kenu ku orang. Ku jaku sema tu. Mayuh orang madah ngaku sini tuchum pusu. Tuchum baung. Nama kebuah orang ngumbai tuchum baung nemu kita? Ya, kala kita ninga bisi sebengkah ikan uhh pia ke mit agi da baung kati kita nyebut ne ti nya memunyi iya uhh enti iya da kauk nuan nya tadi nya la nya la tuchum iya ku jaku nya tadi lalu da semak ngagai tuchum kitai mensia ga tuchum baung ku jaku nya tadi. Ada tuchum baung seduai perening pangan diri nya uhh. Uhh duduk dulu meh nadai nya utai ke nakut nuan aku tu dah. Lagi meh aku nya becerita ke nuan pia ku indu nya nyaut imang tadi. Aaa imang perlu nudok kediri ba atas batu dia betunga enggau entawai nya tadi. Indu nya pa lalu berengkah ga nusi cherita iya. Kenyau ari pun sampai ke ngagai iya ke bisi mimpi betemu da padah ke antu dasuh jadi enggau lelaki ke benama Imang. Aku, ku iya bejaku, udah mati laki aku tu. Laki aku benama Narang lebuh iya ti nyelam jala iya suba tekait. Tekait sagin iya dalam ai nyin. Bukan nya iya nya enda ulih pansut. Iya nyelu lekat lalu mati lemas dalam ai din. Lalu nya meh ngujung ka aku tu nya lalu nadai laki udah nya. Nadai temu chara aku tu nya ulih nyelamat ka iya ngambi iya ari dalam ai. Nyin rumah kami ba tinting bukit nyin. Pia ku Entawai nunjuk ngagai Imang tadi. Tu penaik kami ba wong tu. Nyadi nama ku tu Entawai kami duai punas nadai anak. Pia ku Entawai tu nusi cherita diri ngagai Imang. Au. Udah balu menua tu deh. Ti munyi nya pia ku Imang nyaut wai. Au udah. Apin bangat lama udah laki aku nya mati kira ka sepiak bulan tu udah. Pia ku Entawai madah agi Imang. Aku pan udah meh mati bini enggau anak aku dua iku. Bedau tu bangat lama udah kira ka bisi sebulan lebih tu udah seduai nya parai. Dia aku lu bisi mimpi bedau lama ke udah diasuh antu nya ngiga indu iya ka benama Entawai ambi ke bini aku. Pia ku antu nya madah dalam mimpi aku din. Nyadi nama aku tu Imang weh. Pia ku Imang nusi cherita diri empu ngagai Entawai. Apu ti munyi nya nya. Udah balu mah nuan tu deh. Udah laban bini aku udah parai apan lama ku udah munyi ko aku tadi. Ku Imang ga nyaun tawai. Nya alai hari nya tadi wong nya pan lalu digaga ke orang nama Wong Tawai. Laban ngangkat ka nama indu ke benama Entawai nya tadi iya ke be nama nya bepenai ba wong nya. Lalu bukit nya tadi lalu digaga ka nama Bukit Balu Indu. Bukit Balu Indu nyin tadi Bukit Balu Laki laban ne Entawai ti udah balu ka Laki iya nguan tinting bukit nya dia. Nyadi enti kitai mudik ai julau ba endur wong tawai nya ba entara rumah uhh Tuan Segera enggau rumah Ayang Sungai Ipoh ke diatu deh. Wong tu mar bendar ditengah perau. Laban udah ke bepun ari cherita tu nyelai pelaba ke aku. Nya alai wong nya pan berantu ga iya lebih agi enti maya ai besai pelaba ku. Nya iya. Mayuh orang karam dia munya ba endur nya enti maya ai bah besai. Tang dalam taun 1965 suba dia wong tu udah dibum orang ari opis perintah. Ari nya jalai nengah wong nya bisi nyamai mimit diatu laban ai ba endur nya tadi nyau nyadi jurus lah nyadi pikul agi. Nyadi bukit tu pan sama numpu ngagai wong nya punggang bukit uhh Balu indu enggau bukit balu lelaki enti kitai mudik ai julau bukit balu indu ari kanan kitai ke mudik lalu bukit balu lelaki ari kiba kitai mudik. Sungai Julau nyadi ba bukit dua igi tu sama-sama bela peninggi uhh nadai kurang nadai lebih ari pangan diri ku jerita bukit tu dah. Nya meh bepun ari atu ke ingat ke kitai neh bukit balu laki bepun ari imang ke balu da tinggal ke bini anak iya. Bukit Balu indu bepun ari entawai ke balu ditinggal ke laki iya narang ke mati dalam ai. Nya cherita iya ok. Nyadi nampung uhh cherita tu baru dah. Aku tu nya datai ari tinting bukit nyin pia aku imang nyuna seruai ke berandau baru nyin tadi nunjuk ngagai entawai. Nampung jaku ke dulu tadi. Bah, kati runding deh deh. Enda nuan ti sema aku nya ngambi nuan ke bini aku. Ka deh pia ku tudah imang tu nanya entawai. Entawai pa lama enda memunyi. Kai adep enda nemu kitai iya tuchum-tuchum da neh au adep ngeliu kiba ngeliu kanan ke iya neh ti iya baka diraga ke filem manah ma tu nuai au. Lama tawai enda munyi ku jerita tang ati iya din endang sigi ka jadi enggau imang iya laban iya endang uhh agi ingat ke mimpi iya ke dasuh antu jadi enggau imang. Imang tu kenu ku cherita kebuah alai iya nya tadi nyau sigat gamal laban iya nya tadi bisi tinchin ajih. Iya ke diberi Raja Kera depadah ke Kumang tuju tinchin nya tadi. Pia ku iya. Uhh aku nya endang sigi ngati nuan aku laban udah dipadah ke antu dalam mimpi. Pia ku tudan tawai ke bejaku ai. Tang nya nyangka nuan ti enggai jadi enggau aku. Pia ku tawai ke. Au malas jaku imang nyen tadi. Ari maya nya nyau lemai selemai seduai apan nyau belatur ka pulai ke rumah. Entawai lalu nitih ke imang pulai ke rumah ke endur imang diau. Ba tinting palu lelaki. Eh nya iya au cherita iya ke sekali tu nya ba tusun ke empat alai kita mending ka cherita imang tu. Huh. Kira ke nadai pengerugi meh imang tu tadi parai bini parai anak lalu pia mega uhh Entawai tu parai laki iya. Laban seduai iya nyau sama betemu pangan diri ari sabung antu deh. Ngujung ka seduai iya nyau begulai diri melaki bini lalu disumpah keling ka beranak anak tunggal tang meh. Nya meh taja pa anak nya siku tunggal anak nya ila tau beberita jalai nama. Enda nemu kitai bekeni ko uhh Pengujung cherita anak iya tu ila nama kebuah iya jalai berita tampat nama anang ningal ka cherita tu ke ujung agi. Jalai naka tu dulu kitai ba tusun ke empat tu kitai ninga ka cherita tu baru ba hari tiga teka datai nyin ila. Ok muka dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Galih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu. panjai kita.